Reach and Match Inclusive Education Program is committed to Sustainable Development Goal 4, which ensures inclusive and equitable quality education and promotes lifelong learning opportunities for all. Reach and Match is a holistic, play-based learning program that supports children with all abilities to develop foundational, physical, cognitive, language, and social-emotional skills through activities and games. สวัสดีค่ะชื่อนางสาวธมิตาสุทธินะคะเป็นครูอนุบาลที่โรงเรียนบ้านชาติการจังหวัดพิษณุโลกค่ะความท้าทายนะคะก็คือความแตกต่างของเด็กในแต่ละบุคคลค่ะในห้องเรียนของคุณครูก็จะมีทั้งเด็กที่ปกติแล้วก็เด็กพิเศษค่ะมีอยู่เด็กพิเศษมีอยู่2คนค่ะก็เรียนไปพร้อมๆกับเพื่อนค่ะด้านการเตรียมความพร้อมนะคะก็จะสอนไปพร้อมๆกับเพื่อนค่ะโดยที่จะค่อยๆให้ความเข้าใจเขาอะค่ะแล้วก็ให้เพื่อนๆช่วยกันสอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะโปรแกรมนี้นะคะก็จะช่วยทำให้เด็กได้เรียนรู้ทั้งด้านร่างกายอารมณ์สังคมและสติปัญญาค่ะก็จะช่วยทำให้เด็กได้เรียนรู้และทำกิจกรรมไปพร้อมๆกับเพื่อนค่ะSharing the same goal for children's well-being, World Vision Foundation of Thailand partners with Reach and Match to accelerate school readiness and promote social well-being for migrant children and rural and tribal children in early development centers and kindergartens. The partnership focuses on the essentials of play-based learning, gender-neutral approach, and inclusion of children with disabilities. หนึ่งในจุดมุ่งเน้นของมูลนิธิสุพรรณนิมิตรคือเด็ก 3-6 ปีพร้อมสู่การเข้าโรงเรียนเด็กทุกคนไม่ว่าจะเชื้อชาติเพศหรือสัญชาติใดควรได้อยู่ในสภาพแวดล้อมที่ส่งเสริมพัฒนาการที่เหมาะสมเราทำงานกับผู้ปกครองศูนย์พัฒนาเด็กเล็กและหลากหลายภาคส่วนเพื่อทำให้สิ่งนี้เป็นจริงได้ The Reach and Match training emphasizes the importance of inclusive learning, making sure that the most vulnerable children are provided with inclusive, quality, pre-primary education that will prepare them for school and a successful educational journey. The program includes 40 exercises and games for children with different ages and abilities to learn. Activities are underpinned by early learning goals that teachers develop their skills and capacity in inclusive learning and play-based teaching through hands-on demonstration, group discussion, and role plays. Participants learn practical skills and strategies to support children with different learning needs. ประเด็นก็คืออย่างที่ในศูนย์นะคะก็จะมีทั้งเด็กที่เขามีเป็นคนไทยต่างด้าวก็มีค่ะบางคนมาแบบพูดไทยไม่ได้เลยเขาก็จะสื่อสารเข้าสังคมกับเพื่อนค่อนข้างยากอะค่ะเราก็ต้องพยายามปรับให้เขาสามารถเข้ากับเพื่อนได้ค่ะสำหรับสื่อตัวนี้นะคะที่เห็นก็คือความเหมาะสมในเรื่องของขนาดนะคะเด็กสามารถเล่นได้ไม่ว่าจะเป็นเล่นเดี่ยวหรือว่าเล่นกลุ่มนะคะวัสดุก็มีความแข็งแรงคงทนนะคะสามารถปรับใช้ได้หลายอย่างค่ะซึ่งไม่ว่าจะเป็นเด็กที่ปกติหรือเด็กที่มีความต้องการพิเศษเขาก็สามารถสนุกกับสื่อตัวนี้ได้ค่ะ School teachers and facilitators now have completed the Reach and Match Inclusive Education Program training, and they are confident and excited to deliver this fun and educational program for rural children across Thailand.